¿Cómo están? Kunjamasa thikxatasipta, wali aski urupuni jichhüru. Wali Uka pachparakiw awasirux puri sasin. Ukhamata jan walt'äwinakax utjiw sasin sapxarakiwa. Ukhamata llakisiraktanpï walja jaqinakaxa ukhama jan walinakar purchi jupanakatsa. Aka campamenton janiw awasiru purkanit sasina. Hechos libro thaqt'asipxam. Jaljapasti 90, mä t'aqat nayraqataru llart'añäni. Ukchañkamasti Sauloxa janiw amukt'känti Tatitun arkirinakapa contra parlañaxa, janirakiwa sasa. Ukatwa jilïr sacerdotexa ukaruxa saräna, jupasti uka jilïr sacerdotetxa arsuwayapkäna maynirinaka Damasconkir sinagogankira sarañataki, ukana Cristo arkir jaqinakaxa thaqañataki. Jikxatasinsti warminaksa chachanaksa katuntasina Jerusalenar preso apaniñatakiw amtäna. Ukampisa thak sarkasinxa niya Damasco jak'ar purkasinxa, akatjamatwa mä jach'a qhanaxa juparu qhantäna. Uka qhanasti alaxpachatwa jutäna. Uka ukspachaw Sauloxa uraqiru jaquqtäna, ukatsti ist'arakïnwa mä aru jupar isaskiri: Saulo, Saulo, ¿kunatsa arknaqista? sasa. Saulosti ukxarux sararakïnwa: Tata, ¿khitisa jumaxa? sasa. Ukatsti uka aru sararakïnwa: Jumaxa khitirutixa arknaqta uka chiq khikipka Jesusätwa. Wali ch'amaw jumatakixa nayatakix sayt'añatmaxa, juma pachpaw chhuxriñstaxa, kunjämtixa mä vacaxa mä ari puntan fierro mant'aqt'asix jupa pachpa chhuxrintaski ukhama sasa. Saulosti ukspachawa axsarañata wali khathatisinxa juparuxa säna: Tata, ¿kunas lurañaxasa munta? sasa. Tatitusti ukxaruxa sänwa: Sartam markar mantarakim, ukanwa kunatixa lurañamaki uka yatiyäma sasa. Saulompi chika sarapkän uka jaqinakasti wali sustjapxäna uka ar ist'asinxa, ukampisa janiw khitirusa uñjapkänti. Saulosti uraqiru sartasipkäna, uñatatasiwa, ukampisa janiw kun uñjkänti. Juparuxa amparapata katthapisinxa Damasco markaru irpapxäna. Uka markanakasti kimsüruwa, jan ukasti uñjkataynti, janirakiwa manq'kataynsa ni umkarakitaynsa. Uka Damascoxa markanxa Tatitur arkiri mä jaqiw utjäna, Ananías satin. Uka jaqiru ukata jupaxa, ukampisa Tatitux Ananiasarux sänwa: Saraskakim, nayawa juparuxa ajllistha nayaxa parlañapataki yaqha markankirinaka reyinaka ukarusti jaqinakara. Nayarakiw juparuxa uñachayä qawqha thakisiñapatixa naya layku jupampi utjki uka sasa. Ukspachaw Ananiasaxa saräna awki kawkhankäntixa Saulo. Uka utaru mantasinxa amparapa juparu luqxatasin sararakïnwa: Saulo jilata, thakin uñjtanxa uka Jesusaxa khithanitu jumana wasitata uñjañamataki, ukhamaraki qullan ajayun phuqt'atañamataki sasa. Ukspacharakiw Saulona nayraqatpachaw chawlla khillinakama willirjana, ukatwa jupaxa wasitata uñjana. Sartasinsti bautizatäxarakïnwa, manq'asinsti jupaxa ch'amanixänwa. Ukatsti Tatitun arkirinakapampix mä qawqha arunakarakiw Damascon markanakaru. Ukatsti Sauloxa sinunakakxanxa Criston. Akhakama ullart'arakiñäni. Kunjämasa jikxatasipkta. Waljanipï, walja irpirinaka ukhamaw aka campamento uka tuqir purisnipkaraki, ukatpï akhama inasa jumanakaxa wali aka junt'uchi jan awasirukaspax wali junt'urakipï jikxatasirakispax. Ukat jumanakaxa wali jayata jutapta, ukata nax wali yuspagarta. Ukat ichaxa Jumanakaxa aka Corea markan, jumanakax jikxatasipxasmawa. Uka pachparakiwa coreano manq'a phayt'asipxarakisma markanakamana. Uka pachparakiwa wali askiraki, suman jakañataki aka manq'anakaxa. Ukat jumanakaxa nayaxa suma k'umarjamati, inas nax jisk'akista. Nax wal manq'arakt'akäma aka Corea markan manq'anakapa. Wali suma manq'anaka. Waljaniw apapxi iyawsaw tuqakapxaraki. Saulox uka pachparakiw Tatiturux iyawsarakïna. Jichhürux ukpi ullart'araktan Tatitun arunakapa. Ukatx mistsurakipï. Sauloxa nayraqatpacha janir Tatitump jikiskäna ukhatwa. Janir Tatitump Jesucristomp jikiskän, ukax Jesucristoxa iyawsarakïnwa Saulox Tatituru. Jupaxa uka pachparakit Tatitur arkirinakaru arknaqarakïna. Ukat kunjams jupanakax Jesucristoxa jiwasäkti, kunjams jupanakax parlapxi sasina. Ukatxa, inas jupanakax waljani sapxarakipï Jesucristoru iyawsapx sasina. Chiqpachansa aka qhispiyasxasinxa, Jesucristor iyawsasinxa, ukat Tatitump Jesucristompi mayachasxasinxa, ukatxa, ukax wali yaqha kastarakip maynixa, iyawsäwi tuqi jakasina, wali aski uka thakin jakasina, ukata Ukatpi aka Hechos libro 9 t'aqaxa qillqt'ataxa. Ukat Saulox uka pachparakiw cristianonakar arknaqarakïna. Jupanakax k'ariw sasina. Kunjams Jesucristox jiwasin jaktaspa jan uk nayar sawkasistati sas ukham jupax parlarakïna. Jupaxa ukhampi arknaqarakïna. Jupax walja cristianonakarakiw arknaqarakïna. Saulox amuyarakïnapï, iyawsnax Tatitur sasina. Ukat jupaxa, Tatitur arkirinakaxa Damasco markankasipkän sasina. Ukat jupaxa ukhama cartanak katuqasina. Ukat jupaxa aka Tatitur arkirinakar katusin jupaxa cárcel tuqir apantañ munäna, jupax uk lurañ munarakïna. Ukata aka Tatitur arkirinakaxa aka markaru pantjasiyapxi sasina. Kunjamat jupaxa jan wali jaqinakaw aka Tatitur arkirinakax sas ukham jupax parlarakïna. Jupaxa q'alat ukkhatañapaw sas ukham sarakïna. Ukatpï Damasco markar saraskäna arknaqiri. Ukat Jesucristomp jikisirakiti. Ukat Sauloxa mä aru ist'arakïna. Saulo, Saulo, kunat arknaqista sasina. Ukat wal sustjasirakitayna Sauloxa. Kunatasin, khitirus nax arknaqsktaniw, khitirus nax arknaqkti sasina. Aka k'ari jaqinakarukiw nax arknaqaskta sasipï jupax sarakïna. Ukat khitïta sumaxa sasin sarakïna. Uka ratupï jupax sarakïna. Ukat ist'arakitayna Saulon jinchupana. Nayaw Jesucristota. Khitirutix mä arknaqktaw jupatwa sasina. Khitïtaw sista sapï sarakïna. Ukat jumaxa cruzan ch'akkatatayäta ukat jaktanta sasina. Ukat jupaxa ist'arakïna. Ukhamax chiqaskapunita aka Jesucristo jaktankaxa sapï sarakïnxa. Ukat jichhaxa markar saram sasina. Jupax janiw uñjañ purirkänti. Ukat jupaxa jaqinakam ukham irpata jupax sararakïna. Ukat Ananías sata mayni jaqix utjarakïna, jumax Saulotati sasina. Saulox ukatpï Tatitur makhatasin jaktharakïna. Ukat jupaxa iyawsarakïna Jesucristoru, jichhüruxa muntpach aka muntpachan utjaraki, khititixa iyawski Tatituru, yaqhipax jan utkaraki, ukhamaraki. Taqi jupanakaw sapxi nax iyawst Tatitur sasina. Pero khititixa Jesucristomp jikiski ukaxa, ukaxa wali qhanapï. Inas pachpa Sauluskchi. Janir Tatitump jikiskäsinxa jupaxa juchararänwa. Ukat kunawsatix Jesucristomp jikisxän ukaxa, kunawsatix Jesucristoxa naya layku jiwi, ukat nayaxa, ukhama naxa jisk'atpachpï saraktxa iglesia tuqiruxa. Taykaxaxa jisk'askayät ukhaw jupax jiwxaraki. Nax 1994 uka maran nax yurirakta, ukata Colonia satarakïna, uka Japona, uka tuqi, japonesanakaxa, wali jupanakaxa jaqi jiwayirirakïna. Kunawsatix jupanakax Corea markar katupxi ukaxa, China marka atakañ munapxarakïna. Japona jan jupanakax molestxapxamti sasina. Jupanakaxa sutichapxarakipï Estados Unidos jaqinakarakwa, jumanakaxa jach'a nasan jaqi, kunas nayaxa, nayaw dependit kuna lurañaxa sapï sapxarakïna. Ukat Estados Unidos markaxa, ukat jupaxa, janiw Estados Unidos markax mä juk'a petróleo apayxarakïnti. Ukat nuwasipkarakïn jupanakaxa. Ukat jupanakaxa, kunaymana yanaka aka armanak lurañatakiw munapxarakïna. Ukat Japona, ukat nanakaruxa, Corea markar jutasinxa, taqi kunatixa utjkana, kuna lawanakam jaqinakasarakïna. Ukat Japón markax wali kuliratän Estados Unidos markataki. Ukata jupaxa Estados Unidos markaru atakañaptaki. Ukata aka gobiernoparux ukapachparakipï sarakïnxa. Jiwasatix nuwasiñäni. Estados Unidos markarti jiwasax molestañänix, janiw walt'kañänit sapï. Japonesanakax, jupanakaxa, jupanakas wali aski jaqinakakas muntpachan ukham sapxarakïna. Ukat aka, ukat jupanakax sarapxarakïna khaysa Estados Unidos markaru. Ukat yatisirakïnapï, Hawái tuqita uksaru mä jach'a avionax sarakïna. Janir Hawái tuqir purkasin uka avionaxa. Ukatxa, Estados Unidos markar ukat jupanakaxa araqtapxaraktayna, ukat kunas kamacharaktayna. Ukata kunjamatixa yaqha markaruki sarapxarakïna. Ukatwa, uka razón, uka jiwasax atiptanwa sasapï jupanakax sapxarakïna. Jiwasa japonés marka wali aski yatiñan jaqitan sasina. Ukata Okinawa tuqir sararakïna. Kimsa avionanakapï sarapxaraktayna. Maynix Tokio tuqiru, maynixa Nagasaki tuqiru, maynixa Hiroshima tuqiru, kimsa avionanakaw sarapxarakïna. Ukata jichhax Tokio tuqiru purisktan sapï maynix sarakïna. Ukata qawqha kasta urpunaks uñjaraktan, ukpanakanx bomba atómicasat uka apt'ataw sarapxarakïna uka avionanakaxa. Ukata uka qawqhatixa, uka nina apt'at sarapkän, ukat jupanakaxa waljayata wali altur makatxañanakaparakïna, ukata, ukat kuktix Tokio tuqi sakan ukaxa, ukat jupa uka tuqina sarakïna. Ukatxa paqallqu sañpi munaraki. Mayaxa tuchuchuchuchu satarakipï. Payaxa tutu chuchut sataraki. Kimsaxa, pusixa tutu tutu chu sat, ukham kimsaxa tutu tutu satakiraki. Suxtaxa chu tutu tutu. Kimsaqallqusti, pusixa chu, tunkaxa chu, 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 ukham sarapki uka jakhuwinakax ukhamarakipï. Ukata, ukatpï uka tuqin chuchu sasa sarakitayna. Ukat Tokio 300 avionanakapï uka bomba atómica q'ipt'at sarapxarakïna. Uka bomba atómica uka tuqinxa Nagasaki tuqin qawqhasa uka pusiw sasaw sapxarakitayna. Hiroshima tuqin qawqhasa sasin. Ukatpï uka tuqin mä aru sapxarakïna. Hiroshima sasina. Ukat uka avionaxa Tokio tuqi sakan. Ukata muytanisin uka tuqinxa, kut'anisinxa uka tuqin, wasitampi jupaxa uka avionax kut'anisina, ukata últimorux uka Hiroshima tuqi sarkan ukaxa, ukat saraqarasisinxa wali, ukatxa uka tuqinxa, muytasa, muytasa uka Hiroshima tuqinxa, ukat jupanakaxa, ukharu wali jayata, uka chiqapaskasina, uka bomba atómica jaquqtapxarakïna, ukatxa Hiroshimaxa, uka tuqina bomba atómicaxa, Hiroshimaxa, q'ala uka tuqina mä qhilla pataruw tukxarakïna. Ukata uka Hiroshima jawirarupï jupanakax q'ala t'isktapxarakïna. Ukaratpachaxa Tokio tuqinxa janiw khitis yatkänti Hiroshima uka tuqinxa. Janiw kunas yatiyäwis utjarakïnti. Janiw kuna autot sarañas, kunas Hiroshiman pasi sapxarakïnwa. Uka Tokio tuqinxa, uka alwax sarasipkarakïna, kunas khaxa sasina. Kunasa saraqtasin, kunasa sasina, jupanakax uñtapxarakïna. Ukata, uka altota, Estados Unidos markata sarkan uka avionanakaxa. Uka Hiroshima tuqir ukat jupanaka apsupxarakitayna. Ukata, ukat kunatix jupanakaxa, aka Tokio uka altot jupanakaxa qhallaqtanipxarakïna. Ukaxa wali axsarkañapunïnwa. Uka kunatix Tokio jaqinakax jupanakax uñapxan ukhaxa wal sustjasipxarakïna. Jupanakaxa wawanaka katasin ukat jupanakax munti taypinakaru sarxapxarakïna. Ukata aka Japón ukat jupaxa uka tuqin mistsurakïna. Ukat aka micrófono nayraqatarupax killt'asirakïna. Ukat aka japonesaxa jan kuna nanakaxa jan nuwasxañäniti sasina. 1945 maran ukax pasarakina. Nax 1994 uka maran nax yurirakta. Uka tuqinxa wal nuwasipkarakina. Ukat japunata, ukat mä qawqha pasipanxa, ukat Corea del Norte, Corea del Sur sas ukham partjasxaraki. Khitinakatixa comunismo tuqipxi jupanakaxa, sur tuqir sarapxi, ukata wali t'aqhisiwi utjarakina. Nayaxa, nä pachpapi, nayaxa América markaru wali naxa yaqarakta, Corea Nortenxa, ukaxa, wali askin saksna ukham uñt'atapi Corea del Norte, Corea del Surpaxa, Corea del Nortexa, wali jan walin sakapkaspa ukham, jupanakpach ukatxa, ukat jupanakax wali askin jakaskaraktan aka tuqina. Chiqpacha naxa wali aka América markaru yuspagararakta. Walja jaqinakaw aka markan jiwapxaraki. Kunatix naxa jisk'äkayät, wawakit ukax wal jan walin jakapxarakiyätxa. Taykaxaxa jiwxaraki, jilïr jilaxaxa, jilaxampi, awkixaxa uka pachpa kimsani, awki tayka nan jilïrixas janiw khitis utjänt utana. Nayana jilïr jilaxax 15 maranina, nayaxa 8 maraniraki, sullkiristi 4 maraniraki ukhama, wali manq'at awtjätaw nanakax pasapxarakiyätxa. Kunastix naysa uñjta ukhaxa, wali askin chhaxakapxaraki. Ukata, sapa kutkama akhama, aka muntpachan pasaskaraki. Khitinakatixa aka iyawsaw tuq jakapki jupanakaxa, Sauloxa uka pachpa iyawsaraki, jupaxa iyawst sasina. Pero janiw jupamp Saulompix jikiskänti. Saulompi Tatitumpixa. Ukat jupaxa arknaqarakitayna, khitinakatixa iyawsapkän Tatituru, jupanaka arkapkän jupanakaru. Janira Jesucristomp jikiskäsinsti, jupanakaxa munataparjamakiw jakapxarakina. Jichhürunakax waljanipï sarasipkaraki iglesianakaru. Saulox uka pachparakiw jupax sarakina, iyawst naxa sasina, jan Jesucristomp jikisasina. Ukat Sauloxa arknaqarakina, Tatitur arkinakar, kunjams jupax jaktanispa sasina. Aka arkirinaka, Tatitur arkirinakax pantjata jupanakaxa sarnaqsipki. Jichhax jupanakax tukjañaspa sasa, ukham jupaxa lup'irakina. Ukata katjasina, cárcel tuqiru apantañ munarapxarakina. Ukatpï walja cristianonakaxa chhaqtapxarakina. Ukata Damasco tuqin walja cristianonakax jikxatasipki sasin sapxarakina. Cartanak katuqasinxa, ukat cristianonakaru katjañataki. Ukat jupanakaxa, uka tuqina, ukat Sauloxa Damasco tuqiru ña jak'achaskasinpï jupaxa, mä jach'a qhanaw purinirakina, ukat juparuxa, nayraparuxa janiw jupaxa uñjañ puyirxarakïnti. Uka ratupï jupaxa ukata jutarakïna mä aru, Saulo, Saulo sasina, kunat sumaxa arknaqista sasina. Saulox ukatpï sustjasirakïna, ukat sarakïna, janiw nax khitirus arknaqkti, khä khitinakatixa aka jupanakax pantjasipki, jupanakarukiw nayaxa, jupanakarukiw arknaqaskta sasina. Ukat Saulox khitïta sumax sapï sarakïna. Uka ratupï ist'arakïna mä jan wali aru. Nayaw Jesucristot, khitirutix jum arknaqta uk jupat nax sasina. Ukata kunasa sapï sarakïna. Juma Jesucristota sasina. Kunjam juma cruz tuqin ch'akkatata ukat jumaxa jaktanta sapï sarakïna. Walja cristianaka ukhama, ukat Saulota, ukat kimsa jupax jaktanïna. Jan naru sapxistat kunjamsa mä jiwatax jaktanispas ukhampi jupax amayarakïna. Jumanakax janiw wali jaqïpktati. Jumanakarux tukjañaptaw sas ukham jupax parlirïna. Jupaw ukham Saúl jaqïnwa, ukham amuyariraki. Ukat sarakïna: Nayaw Jesucristo, khitirutix jumax arknaqta jupatwa sasina. Uk ist'asinxa, Sauloxa, ukat jupaxa, ukhamaxa, ukax chiqaskapuniti aka cristianakaxa nayaxa, janiw nax aksi uñjkarakti ni, ukat nax six arknaqaraktxa sasina. Chuymapanxa, wali jupaxa asxarañaw sartarakïna. Ukat wasitat iskt'arakïna, jichhax sartam sasina. Jichhax uka markar saram sapï sarakïna. Ukat Sauloxa, uka nayraqatpachaw jupaxa Jesucriston arupa katuqarakïna. Ukata Ananías sata Damasco tuqit tutaskarakïna. Ukat khitis ukanki sasina. Akankaskit Sauloxa sasina. Nayaxa Tatitun muniñaparu juttha sasina. Nayaxa Saulo, jumax khititas, nax Ananiasatwa sapï sarakïna. Tatitu nayar sanitu, saram aka tuqir sasina. Ananías jupaxa Saúl nayraqatapan Tatitur mayirakïna, ukat wasitat jupax uñjäna. Sauloxa Jesucristo khitimpitix jikiskänxa, ukat jupaxa uka ratupï jupaxa, Sauloxa janiw kuns manq'kataynti, ukat uka ratu jupax manq'añ qalltarakïna. Ukat jupaxa Jesucristoru, ukat jumax, jumat Saulota, jumata arknaqta cristianakaru, jumati Jesucristor parlaskta sasina. Janiw nax yatkayäti sarakïnapï. Jesucristoxa chiqpachan jaktaniti. Naya Jesucristomp jakta, naya jupampi, naya jupana qhispiyäwips katuqaraktha sasina. Jichhüruxa uka pachparakiw sasipkaraki nax iyawstha sasina. Pero walja jaqiw jan yatipkiti, jan Jesucristomp jikisipkarakiti. Jesucristompiti jikisipxixa, jiwasaruxa q'uma uskxarakstu. Jesucristoxa juchanakat taypit apsuri jutaraki. Jani kunjam jaqiskpasa, jumatix Jesucristomp jikisisma. Nayraqatpacha Jesucristox kun lurana. Jupaxa jiwarakinapi jiwasanak layku cruz tuqina ukata aka juchanakata apsurakstu. Jichhürunakaxa walja iglesianakanpi sapxarakipi iyawst Tatitur sasipkasin. Ukata Jesucristomp jikisinxa. Ukat jupanakaxa wal aka juchanakapat jariqatäsipki. Ukat sapxarakipi nax iyawstha sasina. Janiw jupanakax jikxatañ puripkänti Jesucristompi. Ukat jupanakaxa mayisipkakipi juchanakapata, perdón mayisir sasipkakiw jupanakaxa. Janira Jesucristomp jikiskasinxa, Sauloxa cristianakaru arknaqarakïna. Inasa walja jaqinaksa sasipki, Jesucriston sutips arsusipkarakipi. Ukat janiw jikisipkit jupanakax, janiw jupanakax juchanakapata qhispiyatäpkiti. Chiqpachansa, ukapi wali jan waliraki. Kunjamsa Sauloxa waljaniw sapxaraki, juchararätanwa sasin, juchx lurapuntanwa sasina, ukaxa chiqaskapuniw saña sasina. Ukata jupanakaxa, janiw juchanïxt sasin, ukaxa janiw askïkit sasin, jan walpälapx sasaw jupanakax sapxaraki. Pero maynitix Jesucristomp chiqpach jikisixa, ukunas wali importante, jiwasaxa juchanakat q'umachatäxtanwa. Ukaw wali askiraki. Kunastix jan taykaxax jiwxäna ukaxa. Jakarakiyät pä kullakampi mä sullkirixampipï jakapxarakiyäta. Jisk'anakäsipkayätanwa. Puspachani nanakaxa utan jakapxarakiyäta. Wali manq'at utjäwinakpa sapxarakiyäta. Jan walt'äwinakax utjarakïnwa. Jichhürunakasti aka markaxa wali askin jakaraki, ukat wali yuspagararaktan. Kunastix lup'iraktan ukaxa, chuymas ch'allxtarakipï. Janiw juk'ampi jichhaxa jilïrixaraktwa, ña kunastix 10 maranik, 15 maranikayät ukaxa, wali manq'at utjäwiñakaw utjarana. Ukata wali lunthatasirakirïta. Ukat kunawstixa uka trigonakax puqurxäna ukaxa, nanakaxa uka trigonak apsunisin ukata, uka ch'umi taypinakar sarasin ukanpi, ukana, ukan aka trigonaka phayasisina, ukat uka khaksusina, ukhama, ukaratuxa, janiw juk'ampi wali suma manq'ax utjpachänti aka markan. Nayaxa, nax Seúl markanita, ukat walja trigpix paxapanirakitayna. Ukat ukapach, nayrjamapi lurir sarapxarakta. Ukham manq'ira, natakixa, janiw yaqha kastäxaraki, janiw pachpäxänti, janiw sumaxänti. Kunaymana muxsachunakpi manq'arakitayna, pero uka tiempo janiw kunjama, nax ukapachparaki iglesia tuqir sarakiyäta. Kunaymana juchanaka lurasinsa, jucha lurasin nayaxa, jan wali jaqïtwa sasinsa. Ukata, na juchanakaxaxa, ukham na jakarakiyäta. 1962 maranxa, ukaratu nax Taytun arunakap ullart'arakiyäta. Ukata aka arunakap ullart'asinxa, mä simanpachaw naxa ullart'akta. Ukapachparaki simanpacha maynixa tuksuspapï ullart'asina. Ukata, 10 pachanakaw nax ullart'arakiyäta, may kutipay 30, 40, 50, 100 kutipï nax ullart'arak aka Taytun arunakapa. Ukatpï aka arunakapa uñjasinxa. Ukata aka iglesia tuqinxa juchararätan sasapï. Aka awatiris uka diáconos ukapachparaki uka tiempoxa sapxaraki nax ukapachparaki sarakiyät juchararät sasina. Ukata mä aka 7 urunak saraqkipan octubre phaxsinxa ukaratpï aka arunaka uñjasin Levíticos uka libron uñjat'asinxa. Ukapï wali muspharkaña utjarakïna Israel markaxa. Khititixa, jupanakatixa, ukat juchanakap uñt'as kunjamsa jupaxa, maynixa, Ukat taqpacha Israel markpacha juch lurapxi ukhaxa. Ukat tukuyxan ukata, khititixa. Kunastix kunjamsa jupanakaxa qhispitäpacha sasina. Ukata último uruxa. Ukat aka 27 t'aqanxa mä pobre jaqitixa jan amuyaskasina Tatitu Diosan arunakap contra juch luran ukhaxa luranixa. Kunapachatixa jucha luratatapata amuyasxani, ukapachasti mä k'umara qachu cabra ofrendat apxarakini. Uka qachu cabran p'iqipxaru amparapa luqhatawayani, kharinukxani, kawkhantixa nakhantayañatak uywanakaxa kharinukutäkäna ukkharu. Ukax kamsañs munpacha sapïnäx sarakiyäta. Ukhan nayaxa, kunastixa, ukata ampar luqhat, ukat kunastixa, ukat aka cabraxa, ukat aka cabraxa, anciano cabrito jupax tukuni sasin ukham sarakta. Ukhanpinaxa mä pächasiñaxax utjarakïna. Ukat juk'at juk'ata ullart'asina aka arunakapa. Ukata, ukat janiw kunasa aka arunakapanax sarakipï, taqpach arunakaw panin panin qillqt'ata sasina. Kunatsa p'iqipxaru amparax luqhatañapacha sasina. Aka Levíticos ukat saskakipï. Kunatsa. Uka cabriton p'iqipxaru amparapa luqhatasinsti israelita jaqinakaxa ñanqha luratanakapata Diosa tuqi sayt'asipkapana, ukhamaraki taqi juchanakapxa arsurakini. Ukhamatwa uka cabriton p'iqipxaru taqi juchanakaxa apxataxni ukata. Kamsañs muni p'iqi luqhataña aka p'iqipxaruxa, jiwasa ukaratu jiwasan juchanakasaxa pasxi, taqpach jiwasan juchanakasa. Kunastix maynixa qhan taqpacha arunakaw pay paya uñstaraki. Kunastix maynixa kunatsa p'iqipxaru amparax luqhatañapacha. Aka Levítico ukan wali qhana mistsuskaraki. Uka cabriton p'iqipxaru amparapa luqhatasinsti israelita jaqinakana ñanqha luratanakapa Dios tuqi sayt'asitanakapa, ukhamaraki taqi juchanakapwa arsurakini, ukhamatwa uka cabritox p'iqipxaru taqi juchanakxa apxatxani, ukatsti kawkiri jaqitixa uka apañataki ajllitaki, ukawa uka cabritoxa wasararu irpxarakini, antutnukunxañataki. Ukata cincel de diamante sata ukhaman qillqt'ataw aka altar tuqina, aka waxranakapana, ukapachparaki chuymanakaman saraki aka arunakapanaxa. Ukatxa, aka arunakapaxa taqikuna pay pay ukhama, ukatxa kamsañasa ukax munaraki. Kunatixa aka arunakapax siski, amparapa luqhatañatakixa, aka cabriton p'iqipxaru. Ukatwa uka juchaxa pasxaraki cabriton uksaru. Ukata kunawsatixa ichhaxa jupax jiwi wilas wartasisin ukat jiwasan juchasaxa qhispiyata. Kunawstixa aka cabritox wila wartasin jiwixa ukhaw jiwasan juchanakaxa qhispiyata. Ukata Jesucristo tuqwa jiwasan juchanakasaxa qhispiyataraki. Ukham qillqt'ataw aka Machaqa Testamenton. Kuntakisa p'iqaru ampax luqt'añapacha. Taqi kunaw wali qhana qillqt'ataraki. Ukatpi San Mateo uka libronxa qillqt'ataskaraki. Uka pachparakipï sararakïna. Ukat nayaw jumar nayaru bautizañamaxa sapï sarakïna. Ukhitis Juanuti juk'amp jiliri Jesucristopi Tatitun wawapaxa. Ukata nayaw juma, kunat sumax nayar bautisir juta, nayaw jumaw bautizañam nayar sapï sarakïna. Jesusasti ukxarux sarakïnwa, jichhaxa ukhamäkipansa wakisi Diosan munaña phuqañasaxa sasa. Ukwatwa Juanaxa Jesusar bautisana. Jesucristox, kunasti Jesucristox jutkän jiwasan juchanakas apasxirixa, qhipüruxa uñjarakïnapï. Kamsas jupax sarakïna. Akaw Tatitun Corderopaxa, aka uraqin juchanakap apaqirix sasina. Wali qhanapuniw qillqt'ataski aka arunakapana. Aka arunakap ullart'asinxa. Ukat nax chuyms ch'allxtayasiyätwa sapa arunak uñjatasin. Jiwasan juchanakasax pasxiw Jesucristoru. Uka Jesucristoxa cruz tuqin ch'akkatataw jupax jikxatasirakïna. Ukapï kunasa Juan chachaxa, jupaw ukat qhipuruxa, kunawstixa Jesucristo jutkän Juanuruxa, ukkhaxa, akaw Tatitun Corderopaxa, khititix jupaxa aka uraqin juchanakap apaqirixa sasina. Ukat Juanuxa, kunawsatix amparapa luqhatkän ukkhaxa. Ukata aka Antiguo Testamenton kunjamtixa jaqina juchanakapa q'ipxarun ukha pachparakipï Jesucristoxa taqi jiwasan juchanakasa pasxarakïna. Ukat Jesucristox jupaxa cruz tuqin ch'akkatatarakïna. Ukat jiwasan juchanakasaxa tukutäxi. Ukham aka arunakapax saraki. Sapa kutinjam Sauloxa, inas jupaxa iyawschin Tatituru. Kunawstix jan iyawskän ukkhaxa, jupax juchararakïskänwa. Ukat Jesucristoxa, jupaxa ña jiwxchix jiwasnakas juchanakas layku. Ukata wal waranqa tuqi jiwasax lunthatasiraktan. Kunayman jan walinak jiwasaxa cruz tuqin ukaxa jariqataxiwa. Ukata jupaxa tukutaw sasin sarakïna. Ukat Jesucristoxa jutan ukax jiwasan juchanakas jariqiri jutasina. Ukatwa cruz tuqina tukkhataxarakïna. Qhipuruxa Jesucristoxa jutasin, akaw Tatitun Corderopaxa apaqiri, aka uraqin juchanakap apaqiri sasina. Uka juchanaka apaqiri ukkhaxa, kamsañs munixa, ukaxa aka uraqin juchanakax q'ala tukkhataxiw sasina. Janiw maynixa ch'am tukuñapäkiti, aka alaxpacha mantintak jan ukasti Jesucriston wilapawa jariqxistu wiñayataki may kutiki, ukaxa iyawsaw tuqikipï katuqañasaraki. Walja awtirinakampi nax jikisirakta, ukat jupanakax saraki, nax juchararätwa sasina. Jesucristox janit jiwki juman juchanakam layku sasina. Kunjams ukat jumaxa juchararäskakis, nax juch lurtwa sasina. Janit uka juch apaski sasina. Ukat nax juch luraskakiristi sas ukham kun parlapxi, qhipanaka. Ukat nax kamstsa, ukat pisikt'araktxa. Maynix juch lurixa, juch lursin ukham jumaxa, ¿janit jumaxa juch lurkta? Janiw jupax kamsañs purxituti. Jesucristox cruz tuqin ch'akkatataxa, janiw jupaxa mä juk'apachak lurkiti, jan ukasti wiñayatakiw uka juchanak jiwasaru qhispiyarakstu. Maynixa ukhama jupaxa iyawsi ukhaxa, jan amuyasisapï sapxarakixa. Kunastix naxa jisk'äkayät ukhaxa. Mä semanayaxa, ukat nayaxa Antiguo Nuevo Testamento ukhama naxa ullart'arakiyäta. Ukata mä semanapi ukhama aka arunakapx ullart'arakiyäta. May kuti, pay kuti, 30 kuti, 100 kuti. Ukata, ukhama, ukata, taqi aka arunakapaxa panin panin qillqt'atarakïna. Uka Tatitun arunakapaxa. Janiw jupaxa mayaki ch'ullaki qillqkarakïnti. Ukata taqpacha, taqpacha aka arunakaw kunastixa p'iqipxar, ukata Jesucristoru aka muntpachana, ukat jupaxa cruz tuqin ch'akkatata jiwarakïna. Uka wilaxa janiw aka uraqin altaran, jan ukasti alaxpach tuqin jupax uka wil wartasiwayi. Uka wil, ukatpï aka Jesucristoxa, jupaxa, janiw aka jaqin luratäkiti. Jan ukasti, akanxa qhan saraki. Aka uraqinxa, alaxpachanxa. Aka uraqinxa, jaqin luratapï. Akanx sipï. Janiw aka, jan ukasti, janiw aka uraqin, jan ukasti mayakiw sasina. Ukaxa Tatitun markapan ukatpï parlarakïna. Alaxpachan markapaxa aka uraqin kawkïrisa chiqaxa. Ukata Jesucristoxa aka sacerdotepax, ukata wali aski, wali sum, janiw jaqin lurata tuqinxa, jani aka uraqinkirikisa. Jan ukasti, taqi aka kunayman ukata. Alaxpachan taqi uka templo lurt'ataskaraki. Ukax wali qhanapunipï. Ukata alaxpachanxa, jupaxa wilapa wartasiwayaraki, aka uraqixa, jiwasaxa, mä jisk'apachaki, juk'apacha jakirikiw aka tuqin jakaraktan. Akanxa, pasiri utjaraki, ancha jakañasa, ukapachparakiw jutiris utjaraki. Ukata, ukarupï saraktan. Pero alaxpachansti, mä tuqi wiñayatak, janiw uka tuqin jutkiti pasiri jutirisa, jan ukasti wiñay jakañakiw. Ukat Jesucristoxa, jupatixa aka uraqin wilapa wartkaspanxa, akanxa pasiri, utjiri, jutiri, ukhama aka tuqinxa. Ukapachpa jupaxa wartañaparakïna, pasiritaki, anchhich lurtata, ukapachpa jan ukasti alaxpach tuqin jupaxa wartawayarakïna wilapa. Ukaxa, wali muspharkañaxa, kunawstixa wilapa alaxpachan, alaxpach wilapa mantkän ukhaxa. Nayraqatpachax 2080, ukaxa wiñayataki jupaxa, kunjams ukaru saraktan. Jesucristoxa, jupaxa, sumo sacerdote jupaxa wali aski, jupaxa jani jaqinaka lurata, jani aka uraqin luratakiti, jan ukasti. Jan ukasti alaxpacha, alaxpachat jupax saskaraki. Taqi kuna alaxpachanxa wiñayataki, ukatxa, janiw machu cabri uka taqatakis, jan ukasti pachpa wilapa apt'ata jupaxa, wiñayataki, uka tuqiru mantasina. Ukatpï Jesucristoxa wilapa wartawayarakïna, alaxpacha markaru wilapa wartawayarakïna. Aka uraqinxa utjipï pasiri jutirisa utjaraki. Pero alaxpachaxa wiñayatakiw, janiw ukanx utjkiti jutiris pasiris utjarakiti. Jan ukasti wiñayatakiw alaxpachanx utjaraki. Uka tuqin jupaxa wilapa wartawayaraki. Ukat jiwasan juchanakasaxa jariqatäxaraki wiñayataki. Jumanakaxa ukham ñaxapxaraktati. Jesucristoxa sumo sacerdote jupaxa, ukata, janiw jaqin luratakit, jan ukasti, nayaxa, uka rabino sata wali jach'a Israel markata jupaxa, na juparux saraktpï. Ukat pastor jupar jumaxa, taqpach jumaxa, nayaxa, mä juk'apachak naxa katuqaraktxa p'iqixar sasina, jan ukasti taqi ukata jupaxa sustjasirakïna Israel markanxa, kunasti jupan parlakayät ukhaxa. Jichhaxa wali amigopï kutxapxaraktxa, ukat juparuxa atiparaktpï. Juparux Jesucristxat parlaraktxa. Ukatxa, ukat jichhaxa aka campamento tuqirux jutarakinipi. Ukata jichhakamaxa, ukat jupanakaxa, aka kunjamti lup'iwktan ukhamarjama, pero Tatitux janiw jaqïkiti. Kunasti jiwasaxa ukhampun lup'irakthan, pasiri, jutiri ukhama, pero Tatitun chuymapaxa wiñayatakikiw utjaraki. Kunasti jiwasaru qhispiyi jiwasan juchanakasxa, janiw ukhamaki jiwasaru qhispiyikstati. Jan ukasti jupaxa wiñayatakiw qhispiyarakstu. Ukata Jesucristoxa janiw aka uraqitakit, jan ukasti taqi jichhaxa ukat mä pachpa janiw jaqin luratakiti, jan ukasti alaxpacha uka markaxa. Ukat ukanxa, ukana wiñay jakaña, ukham aka arunakapax saraki. Aka jiwasan juchana, aka juchanakasat qhispiyaña janiw jiwasaxa, jan ukasti, jiwasaxa iyawsañasaki uka arunakaru. Janiw jiwasaxa perdonxit sas Tatitur makhatañasakiti. Jan ukasti Jesucristona wilapa tuqikwa jiwasaxa, ukata wiñaya jakañ jiwasaxa katuqañasaraki. Kunasti jiwasax katuqtan iyawsaw tuqxa. Jumanakaxa, kunjam juchanisipkamsa, jumanakaxa aski q'umaw jakapxarakisma. Aka chiqaxa nayaxa iyawsarakta, 1962 uka maran nax iyawsarakta. Uka urut nax jichhürut ukata aka espiritusa qullan ajayux purinisina nayan, akaraki ukata aka arunakap uñjtañataki, Tatitux nayra ist'ararakitu. Ukata aka iyawsaw tuqixa, aka irnaqaw tuqiw, aka sasasina. Janiw kuna aski sumsa luraña tuqikiti, jan ukasti, iyawsa tuq jakañaxa, jan ukaxa, ukat maynixa Jesucristoraki. Ukata Tatituxa jiwasaru, janiw jiwasaruxa kun lurasas Jesucristox katuqkstuti, jan ukasti aka arunakapanax sipï. Ask jiwasaru q'um tukuyxarakstu, ukham sarakstu. Taqi jiwasan juchanakasa wiñayatakiw jariqatäxi sasina. Jichhürunakanxa nayra pachanakaxa jan yatkayät ukhaxa, nayaxa perdonak mayaskirït sapüruna, lunthatastwa, ch'uqlu lunthatasta sasina. Nayaxa jichhaxa manzananaka lunthatasirakta sasin. Ukham manq'ata utjat tiemponakax pasarakiyäta. Ukata wali jan utjañan jakarakiyätan uka maranakaxa. Uka pachparakiw aka thakinakanxa thayampis jiwapxarakïna, manq'ats uka pachpaw jiwapxarakïna. Wali manq'ata utjañanak pasaraktan. Kunsi lup'irakiyätan jisk'äsinxa. Jichhaxa ukata kunjamans, kunjam jan walin sakañäni. Ukata jiwasan wawanakasaxa, jan jupanakaxa ukham pasxañapataki. Taqi ukhama lup'iraktan. Ukata jichha aka markasaxa askin jakañ qalltaraki. Ukata, pero aka jakäwixa, aka Corea markan jupanakax wal askin jakapxaraki, ukham jampuniskarakiwa. Kuna nayax esposaxamp jakasin, nayaxa esposa jupaxa ukhama parlkasina, nayaxa chiqpachansa, nayaruxa wali jan walin jakarakiyäta, ukat kunas wali importante, Sauloxa iyawsxän Tatituru. Ukat janiw Jesucristomp jikpax jikiskarakïnti. Uka ratuxa, jupaxa, jupa pachpa uñt'asarakïn. Jiwasaxa yattan aka cristianonakaxa, janiw ukhamäpkarakïnti. Jiwasax qhispiyatäxtanwa. Jesucristo tuqwa jiwasax qhispiyatäxtan. Jumax juch luraskakïta ukhasti. Qawqha kutis janiw Jesucristoxa sapa kuti jiwkiti. Jan ukasti. Uka Jesucristo jutpi jupaxa saskarakixa. Ukata mä sala, mä sapa ofrendampikiw jiwasaruxa askir tukuyxarakstu saraki. Mä sapa ofrendampikiw. Ukhampuniskixaya. Año 1960 uka markit, jan ukasti taqpach q'al, taq qawqham waranqanakas pasaskpan. Ukat jupaxa, Diosax jiwasa qullanaptayistu, Cristo Jesusan, Diosan munañap phuqatap layku mä kuti wiñayataki, jupa pachpa cuerpop sacrificio luqtaraki. Aka anchhita jakapki jupanakaxa, Tatituxa wiñayatakiw jakaraki, janiw jupatakixa utjkiti jutiri pasirisa. Jupax alaxpachan katuqawayxi, ukat wiñayataki kunatix alaxpachan utjki ukaxa. Ukata wiñayataki jiwasaruxa qhispiyarakstu. Nayax juch lurarakta jichhaxa. Kunasti juch lurtan ukaxa, uka ratu Jesucristox jiwki, ukhama, uka ratu qhispiki, jan ukasti jupaxa alaxpachan wilap wartasiwayaraki. Taqikunaw wiñayataki alaxpach markana. Wilapasaw wiñayatakiraki. Aka khititix aka jaqixa, aka Jesucristompi. Khitix Jesucristoxa jutirisa pasiri jaqïkiwasa. Khititix Jesucristor uñt'ki jupanakaxa, ukhama wali aski arunak parlaraki aka arunakapaxa. Janiy jiwasax sapürunjama, jiwasaxa confesañasakiti. Jumaxa confesam sanisa, juchanakamax janiw utjxiti. Jan ukasti, jumatixa perdón mayita. Ukaxa, jumaxa, janiw Tatitux amtasxaniti. Jan juman ukhamachi, ukax jan amtapxamti. Janiw juchanakamatxa, jumanakaxa, perdón mayiñanakamakiti, jan ukasti. Taqpach juchanakamaw wiñayatakiw jumaru q'umachxaraktam. Nayaxa, janiw yatkti qawqha jucha lurataxsa, pero wali qhanapuniw akaxa. Jesucriston wilap tuqwa naxa qhispiyatata. Saulox munatñaparjamakiw iyawsarakïna. Pero kunawstixa, Jesucristoxa crucificataw jiwi. Jupax jaktanxiw uks yatirakïnapï. Ukata, chuymapanaxa, Saulon chuymapanxa, aka cristianakax janiw wal parlapkiti sasina. Kunjamsa jupaxa katuqaspa. Kun juch luraskakiristi sasin, ukham narux sapxarakitupï. Nayaxa juch luraskakiw kunjam ukkhaxa, nax wasitat sikt'arakta. Jumaxa juch munas lurta, uka sapürunjama jumax juch lurtax sasina. Janiw wiñatakïkiti. Janiw khitisas sarkaspati. Ukhamax nax juch luraskaki kunjamti ukhama sasin. Jupatixa ukhama. Ukatpï wiñayataki Tatituxa jiwasaru qhispiyarakstu. Kuna juch lurtan, jucha, kuna juch amtasktan, jan munasas lurktan, taqi aka juchanakxa, kunastix jiwasax waynätan, kuna juchanakaxa, ukap taqi uka juchanakasaw jariqataxi, wiñayatakiw jiwasa juchanakas jariqxaraki. Jaqix khitinakatixa iglesia tuqir say jupanaka, jumax iyawstat Tatituru sasin, nax iyawstwa sasina. Na Cana markar sarkayät ukkhaxa. Aka campamento. Aka nayrïri warmi jupax jutasina, ukat jupaxa, uka tuqir auto phaytasinxa, uka ratupï jupaxa, ukata kutt'anisinxa, ukata na jak'arupï qunt'asirakixa. Ukata tukuyxasinxa taqi campamentonakaxa, ukat jupax ukana qunt'ata jikxatsirakina. Ukat aka presidentex uka ratu jupaxa kutxañaparakïn, jupaxa uñjir sarañaparakïnwa. Ukat kunatix aka campamentox tukuyxa, ukat jupaxa sarxañaparakïnwa. Nayax sarxañaxarakïn ukata. Ukat naru jupax aka primera damax sarakituna. Presidente usutachaxa, maxa jupat mayt'asmati sasina sarakitu. Qharür alwa nax jupar, ukat jupaxa alwa apayanisinxa. John Atamil satarakïnapï. Ukata palacio jupa tuqir sarasinxa, jupat uka tuqina usuta jikxatasirakïna. Kamsas jupax sarakitu uka ratu. Ukat mar, mar sañ munsma sapï sarakïna. Aka mä mar pasxapï nayaxa, nayarux aka qullirixa, nayar qullañ munit, pero jupax peoraw usuntaytu sasina. Ukata qawqha urumpis na jakirist sapï sarakitu. Nax phisqa urumpi na sakchisas, ukhamak jupax sarakïna. Ukata, nayaxa mä cuento marsañ munaraksma sasina. Aka ganan tuqinxa nayaruxa wal iyawsaw, iyawsirjam ukhama nayar sapxarakitu. Nayaxa uka pachparak juch lurarakta sasina. Nayaxa janiw juchanakjat qhispitäkti sas jupax sarakïna. Ukat ichhatix jiwxaxa, nama qawqhur thiwchi, ukat wal nax asxartha sapï sarakïna. Kunjamat sumaxa juchanïtam yatta saspï saraktxa. Jan ukax jani ukhamäkiti sapï nax saraktxa. Ukat jupax sustjasiraki. Juchaxa janiw jiwasax sañasakiti, jan ukasti Tatituw ukx sañaparaki. Ukat Tatituxa, ukat jumaruxa, jumaxa juchanakam tukxi ukuyati, ukat juchanakax tukkhiri utjiti sasina. Kawkhans ukax qillqata sapï sarakta. Aka arunakapan qillqataw sasina. Ukat jupax sustjasirakïna. Jumax uñjañtañ muntasina. Ukatpï Romanos libro uk uñjt'asina. Ukanpï ukat juparux sarakta. Jumax akanx uka pachpaxa akankaskarakixa sasina. Ukat jutiripanx kamsasiraki. Ukampit Diosax jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqi jiwasanakarux qhispiyarakistu sasina. Ukat Tatituxa jiwasaruxa, ina ch'usatakwa qhispiyarakstu juchanakasat sasina. Ukaw jumana juchanakamxata parlarak sasina. Janiw ukat jumaxa akaxa Tatitun arupa. Ukat jupaxa, John Atta Mills jupaxa, juch luraraki. Ukat Jesucristo juparuxa, ukat chax munasiñapa, Tatitun munasiñapat Jesucristo wilap tuqwa aski jupaxa tukuyataxaraki. Ukat aka presidentexa jupaxa, kunas ukaxa, kunjamatsa jani nax ak lupkarakiyät sapï sarakïna. Ukat jupana juchanakapaxa qhispitaxaraki. Taqi jupanaka, ukat Jesucristo jiwasan juchanakax layku jiwaraki. Taqi jiwasanakaxa, jiwasaruxa aski jaqi sasina. Jesucriston wilapa. Ichaxa, jiwasax q'umachataraki jupana munañapa Jesucristo tuqi jiwasaxa, taqi jiwasanakaru aski jaqi sarakstu. Inasa juch lurstan walja tuqi. Uka jucha jiwasaruxa qhispiyarakstupï. Ukat akaxa, jiwasan juchanakas laykuraki. Ukat jupax janiw kamachañs pudkarakïnti. Tatitu uk jiwasarux sarakstu, jupax jiwasan juchanakasa qhispiyata. Ukat jiwasaxa juch luraktanpï. Ukat jiwasan juchanakasaxa aski q'uma jaqi sasina, Jesucriston jiwatap layku. Janiw jumanakaxa, jumanakan ch'amanakam laykukiti. Jan ukasti Jesucriston jiwatap layku jiwasan juchanakasax qhispiyataraki. Ukat aka presidentexa, ukat sarakïna: Tatitu, nax juchararayätwa. Ichaxa akaruw iyawstha sasina. Jumatixa aski jaqi, q'uma jaqistaxa, nayaxa justo jaqïtwa sasina. Taqpach akham muntpacha jaqinakaruw saraki. Jichhürunakanxa Tatitunakata, janiw aka arunakap yat'apkiti. Inas nayax jani tayatk taqpach aka arunakapan. Nayaxa iyawsaraktpï Tatitun arunakaparu. Tatituti jiwasaru aski jaqi tukuyxt sasischixa, ukham aski jaqi tukuyataxtanwa. Nayaxa nit juch lurxtaxa sapï sarakitu. Nayax juch lurasktpï, ukhamax juchararätaw sasina. Nayax juchararätwa, ukax chiqaski. Pero Tatitu nayar uñtanitu aski jaqi, q'um jaqi, kunas Tatitux ukham sistam. Jesucriston wilapa uñtanisina. Ukat uka urutxa, ukat naxa juchat jithiqxarakta. Ukat Sauloxa lup'iyipampixa, ukhama aka cristianokar arknaqkan ukhaxa Jesucristo jaktansinxa, Tatitumpi jikisisin, Saulox kamsas sarakina. Nayaxa jariqataxtwa sacha, ichax Tatitur iyawsañän sasina. Jumanakatix juchararäpstaxa. Jesucristona cruzapaxa janiw fracaskit cruz tuqina. Taqpach jiwasan juchanakasxa wiñayatakiw apasxaraki, qhispiyarakistu. Ukham aka arunakapax parlaraki. Ukhamäpan, ukhamäpan. Uka urutwa nayaxa aski jaqirakïta. Tatitu ukat nayampïskaraki. Ukata aka arunaka qhanañchaskaraktan muntpach enterona. Walja jaqinaka jichhürunakana janiw uñt'apkiti sum Tatitun arunakapa. Ukata walja jaqi nayarux secta sas kunaw sapxitu. Ukaxa parlasipkakpan. Ora yaqhipanakaxa, aka nayaxa, ichaxa, na juchararät jiwañax kamsasina. Jupaxa, Jesucristoxa jiwasarux qhispistu. Jupatixa juchararät sasaskakina, jupax infiernorakipï sarañapaxa. Ukax janiw qhanakiti. Jan ukasti, jan amuyun jaqïkaspas ukhamapï. Janiw Jesucristox ina ch'usar jiwkiti, jan ukasti wilap wartasiwi, jiwasan juchanakas qhispiyañataki. Jupaw qhispistu, jupax tukjarakiw ukat alaxpachar mantxaraki. Ukata, jupaxa, ichaxa, Sauloxa, mä sapa ofrendampi jiwasaru q'umacharaktu, ukata, jupan juchanakapaxa q'umachataxarakina. Taqi uka, jupaw ukham arknaqtarakina aka muntpachana, jupaxa aka arunak qhanañcharakina. Corea markan waljaniw sasipki juchararät sasina. Ukat kunastix na juchararät, ukat nayarux secta sasaw sapxarakitu. Chiqpachansa, qhiqsiñapapï, khititix jan aka arunakap uñt'ki jupapï, Sauloxa, kunatix Jesucristompikisxän ukhaxa. Jiwasax ukhap uñjaraksna, kunastix jumanakax Jesucristompikisipkta ukhaxa. Uka Jesucristompiw jikisiñanakama, khititix cruz tuqin jiwkän jupampi. Jupa juchanakas layku jiwarakina. Ukata jiwasan juchanakasa wiñayataki. Khititixa juchararät sas sasipki. Uka iyawsapxam jumanakax jiwasan juchanakas laykwa jiwaraki. Ukaru iyawsapxarakim. Aka arunakapasti, uka qhanañchasin aka muntpachana. Muntpachan nayaxa purisinxa. Walja jaqinakaw, walja awatirinakaw, ukhama irptirinakasa, jupanakaxa sutjasisa ukat katuqapxaraki, jiwasana, jilanaka, kullakanakasa tukusina. Uka Taytun munañapa, jumanak taypir purinisina. Ukat Jesucriston wilapa, ukhama, jan jumanakaxa, jumanaka juchanakamaxa, jupaxa, jiwasan juchanakasa, ukata, jiwasaxa, Jesucristoxa janiw fracaskiti, jan ukasti, ukat jiwasaru wiñataki, janiw juchararaxtanti, wiñataki, jichhaxa santuqixtanwa, yuspagara.